Oyentes, a continuacion Subway hunto cu Smith Dorlas ta presenta nos entrevista di dia pa awe. Y awe nos a invita e sindicato FTA y tambe e organisacion di empresanan di Aruba, e asociacion ATIA, pa ta hunto cu nos awe den entrevista di dia. ATIA ta yegando dentro di cualkier momento, mientras cu ya caba e presidente di FTA, señor José Figaroa, ta den nos studionan. Señor José, bon dia, bon bini. Bon dia, Aldrich, y bon dia na oyentenan tambe. Ayera, señor Figaroa, mi tabata m'a topa cu algun funcionarionan di ban yam'e sector corporativo di Aruba y mi a tende loke ya ta conoci caba cu na Aruba na momentonan aki tin scarcedad di trahador. Pero loke mi no por a kere ta cu tin destahonan ta wordo practicamente para pasobra no tin inschrijving ariba destaho. Dus bo ta haya bo ku kompanianan di konstrukshon, por ehèmpel, no ta ni registrá pa algun destaho pasobra nan no tin e kapasidat laboral pa ehekutá proyektonan. I esaki no ta na nivel di bañamé gobièrnu so, komersial tambe. Esei ke men ku nos ekonomia ta drai duru, pero alabes den sierto sektor i den otro sektor kos ta bai tranka pasobra no por tin invershon ariba otro ban pone proyektonan importante. Dos hotel ta rankando tur e trahadónan na Aruba na modo di papia ku tur e kambernan ku tin ku bin dos òf tres ku ta bou di konstrukshon. Kon FTA ta wak e situashon na e momentonan aki? Bon, e ta un situashon no fásil. Segun manera bo ta menshoná e problema òf e situashon ku bo tin awor aki ta ku dor di e konstrukshon di hotelnan bo tin ku bo tin ku mayoria trahadónan pa loke ta konstrukshon ta bezig einan. Manera bo ta menshoná e no ta fásil pa bo bisa pasobra oke ban ban para ekonomia miéntras ku bo ta miéntras ku e proyekto ni ta kaba pa asina e trahadónan lòs. Di otro banda e otro opshon ta ya si e merkado lokal no tin nada mas riba dje bo lo mester buska di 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 eksterior pero kon bo ta hasi esaki? Dus e e e situashon òf e preokupashon semper den e kasonan aki ta ku hopi bia ta wòrdu bisa bon bo ta buska hende di forma temporario pero kon leu di bèrdat ta bai keda kumpli ku e parti di temporario ei òf despues bo ta haya pasobra e situashon ta bita i nos a kabia papia di dje bo tin un diferente hotel ku ta den konstrukshon pero na momento ku e konstrukshonnan ei terminá bo ta bai haya un gran kantidat di trahadó den konstrukshon ta lòs atrobe riba e merkado i si na e momentonan ei bo tin trahadónan importá ainda kinan bo ta bai krea un situashon unda ku bo ta bai haya na lugá di di un eskases bo ta bai haya un overschot di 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 trahadó pa e e e área ei. Dus e ta e ta un situashon triki, e ta un situashon ku probablemente lo bo mester solushoná dor di importá un sierto kantidat di trahadó, pero si ta trahadónan pa proyektonan por ehèmpel di konstrukshon, esaki mester sosodé si estriktamente pa e durashon di e proyekto aki. Pero esei ta sosodé, Aruba ta organisá dje manera ei ku por tin kontrol? Bon, nos problema aki na Aruba semper ta control, no? Nos legislacionnan ta bon, y mi ta papiando esaki den, den, den tur sentido, pero e, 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 e loke ta e, e control cu ta cumpli cu reglanan, esey ta un caminda cu, cu semper nos tin, nos tin problema cu esey, como pais. Y den e caso aki atrobe bo por, pa bo por tin un sistema ku ta traha manera mester ta, e control ta indispensabel pa esaki por tuma lugar. Si no bo ta bai abuso ta tuma lugar y basicamente bo bo no ni sa entre comillas ku abuso ta tuma lugar pasobra e control no ta ei. Ya. Nos tin Atia hunto ku nos tambe, señor Herrick Henriquez. Bon dia, bon bini. Bon dia, bon dia Adri, bon dia Jose, kon bai? Bon dia. Kon bai. Papiando di e situacion ayera mi a djis menciona pa cuminsa e programa awe mainta mi a menciona un caso cu mi a topa cu diferente funcionarionan y mi ta tende con destahonan no ta haya suficiente registracion of companianan no ta ni registra otro tin cu wordo para pa motibo cu e trek den construccion ta fuerte pero den otro sectornan tambe nos tin es crisis awo cu no tin suficiente trahador pero esaki ta real. Tin un encuesta cu worde haci mi ta comprende di Kamer. Conta mi con ATIA ta mira tur cos abo como director di ATIA. Manera José a bisa e ta un preocupacion di nos tambe di parti di e dunadornan di trabou cu dor cu tin. Extra construccion ta bayendo, tin e economia ta creciendo atrobe, danki Dios, pasobra no ta tur caminda na mundo ta mesun cos, Aruba ta hopi resiliente, cu bo ta haña esaki den tur sector, no construccion so, nos ta papia cu, nos a papia cu varios di nos miembronan y e ta un problema den tur sector, dus hasta den consulting bo tin issues, den, ya, den horeca tin issues, manera manera nos sa Hotelnan, segun mi hotelnan tin 1500 jobs available actualmente of pa fin di aña pa nan bai yena. Dus e ta un preocupacion di pa tur cos, pa pa nos sigur, pa nos miembronan, paso ya nos ta den un un job market chikito, dus bo ta busca empleado, tur e empleadonan bon, anto nan tur ta cuminsa come di e otro e otro companianan. Dus esey ta e e preocupacion grandi cu tin. Pa e skarsedat, pero manera nos sa esaki no ta algu di Aruba so, mundialmente esaki ta pasando. Despues di pandemia hopi hende nan mindset a kambia tambe i e generashon nobo nos ta wak, mi ta kere Jose por bisa esei tambe, e generashon nobo ta ta kambia di trabou hopi mas fásil ku e generashonnan bieu, dus Gen X. E millennials i Gen Z'ers ta kambia trabou. Ami mes ta skuchando di algun miembro di nos ku Tempo nan abo ta bisa ta ta trabounan fiho ku hende ègt lo kier, ta kambia pa 200, 300 florin pa pa luna nan ta kambia bai un otro dunadó di trabou. Masha fásil mes. Dus esei nos ta nos tambe ta mira ku e ya e generashon nobo tambe a kambia mentalidat. Ya. Bo por bisa ku e Aruba su sektor komersial i tambe gubernamental a faya den planning pa ku e situashon ku nos ta den awor aki? Bia, mi no ta kere, bia, un fayo den planning ta dificil pa bisa, paso mercadonan ta ta cambia hopi mas lihe ku hopi bia un gobierno ta bai reacciona riba dje. Mi ta kere Jose a bisa un punto bon tambe ku e handhaving ta un issue ku nos tin. Dus si bo handhaaf mas mihó, mas lihé, bo tuma akshon mas lihé, duna duna boet aki aya, bo ta bai haña e ya tur sektornan ta bai comply mas ku e reglanan. Pero si a faya, mi no ta kere a faya. Un merkado ami ta un. Den planning, no? No, den planning. Ami ta ami ta kere, mi ta un true believer den merkado ta ahustá su mes. Dus. Pasobra nos tin hopi gremio Y aki mi ke bai FTA, nos tin hopi gremio, pero gremionan ta produciendo un resultado ku, por ehempel, gobierno y sector priva por planea hunto pa bo evita ku bo ta e tipo di presionnan aki. Si, den sentido si mi ta kere, dus di mi, di, di mi opinion si a, a faya den, den planning den sentido ku a, una bes mas no ta, no ta awe nos sa ku, por ehempel, e situacion di e hotelnan ku ta, ku ta biniendo na kaminda, no ta djawe nos sa ku ta bai bin un X kantidat di kamber aserka. I pensando lógiko, bo sa ku pa e X kantidat di kamber ei bo ta bai tin mester di trahadó adishonal. Aruba ni kiko ku nos hasi, nos no ta bai produsí e kantidat di trahadó einanan a korto plaso. I mi ta kere ni a largo plaso. Pues den e sentido ei mester a kuminsá plania di trempan, oke, kon nos ta bai hasi pa yena e kuponan aki di trabou. Lógikamente bo lo tin ku importá un sierto kantidat di trahadó, pero di otro banda Tin situacionnan cu nos tin akinan, bo tin bo trahadónan local, esnan cu kisas ainda ta ta buscando trabou, kico bo ta haci pa place nan? Bo tin e grupo di persona cu ta indocumentá aki na Aruba, con leu bo por usa for di e pool di trahadó ey pa pone nan den den cuponan di trabou cu ta cu ta disponibel awor aki y legalisa nan situacion? Pasobra atrobe cada hende cu t'ey caba akinan kisas indocumentá, pero en todo caso ta aki nan caba. Yeah. Cada hende ku bo logra, logra place, Integra, ta, yeah. un, ta, ta un menos ku bo tin ku importá. I un hende ku ta aki nan caba tin un lugar di biba caba, por ehempel. Mientras ku hende ku bo tin ku importá, bo tin ku bai percurá pa e tin un lugar di biba, pues bo ta, bo ta evitá ku bo ta bai haya du, dobbel eigenlijk di, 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 di loke Yeah. bo mester. Atrobe e cifranan ku awor aki nan no ta, no ta muchu kla e kantidat di hende indokumentá ku tin, Pero en todo caso e ta varia for di 5.000 y algo pa mas di 5.000 hende, e ta depende di, di ken bo puntra. Atia a Kamer ta tin un encuesta, nada a sali afó tocante ilegalnan cu ta aki. No, di loke nos a comprende e, e cifra, ya, e cifranan di, di cuanto ilegal bo tin ta worde basá hopi riba e tempo di, di Covid cu a duna, cu a duna e, e, e vacunanan, anto e tempo ei toch a registra E pasobra e tempu el a wòrdu duná na tur hende, anto a wòrdu registrá un kantidat di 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 persona indokumentá i for di e sifranan ei bo ta saka eigenlijk ku tin ku tin 10.000 plus. Pero último tabata tin un rapòrt di United Nations a sali. Over di situacion di venezolanonan na, na Aruba y ey den ta menciona 5 mil y algo en todo caso. Dus e ta un cifra cu ta varia, pero si bo por haya un porcentahe chikito di esey, si bo por saca un 5 shen mes di e grupo ey, cu ta kinan caba cu bo lo por, cu ta indocumenta y bo por legalisa, ta 5 shen menos cu bo tin cu importa. Awor ken sa cu nan ta traha caba, pasobra cu falta di control, poco dia mi a tende cu falta di control nan ta den e proceso laboral caba. Mi, indudablemente, e tur e hendenan aki di algo nan tin cu biba. Pues, cu di algun forma nan ta genera entrada, esey ta sin duda. ATIA ta na fabor pa legalisa, no? Si, nos ta na fabor tambe pa regularisa, manera José a bisa. Bo tin cu bay regularisa es un bon nan si. Dus, manera nos por wak, e hendenan aki ta trahando caba. Dus, si bo regularisa e indocumentanan, ki ta bay pasa ta nan ta bay contribui na e sociale premies nan tambe. Nan ta bay contribui na cay gobierno, cu nan inkomstenbelasting, et cetera. Cu ta bay yuda, cu ta bay yuda, nan ta bay yuda na AZV, nan ta SVB, bo por garantisa nan cu nan ta bay haya un pensioen, et cetera. Dus, bo ta bay yuda e indocumentanan tambe pa nan level, eigenlijk pa nos ta importante pa bo level e playing field. Paso dicon nos ta keda usa hopi hende indocumenta, paso nan ta ori quote unquote mas barata. Pero esey no ta e manera bon pa haci trabou tampoco. Dus e banda tambe nos ta para cu pa e better business tambe pa nan tuma e hendenan aki na trabou. Tin maneranan den sectornan cu e ta wordo haci. Pero e parti ta importante cu hopi di hendenan aki of mayoria of mi a bisa casi tur ta trahando. Bo no ta wak nan ta riba beach bijvoorbeeld, nan ta trahando, nan ta trahando den e mercado, e grey economy nan ta bisa. Dus e parti ei awor ta importante pa eigenlijk tuma un bon inventario. Ken t'ei, ken ta trahando caba, ken lo ta un bon pa regularisa, paso uiteindelijk bo tin cu bay scoge unda bo tin cu bay, paso bo no por regularisa hende cu den algun aña ta bira un peso tambe riba bo caha. Dus e parti ei ta importante pa wak y ja, despues, ora bo haci inventarisacion bon, despues bo por bin cu un plan tambe di unda bo ta bay busca hendenan djafó. Dus nan mester por pas den e comunidad di Aruba tambe. Nos a caba haya for di San Nicolas Business Association, nan ta scuchando e programa, ta bisa lo siguiente: "Adric, bon dia. E tema di escasez aki ta un tema cu juist SNBA ta bringando. Pasobra nos ta co-responsabel pa esaki. Leynan bieu, explotacion di trahadornan, gremionan y cheap labor. Bo ta imagina bo cu ni tin un verhouding di local versus stranhero, 70-30, vraagteken. Ora di importa stranhero no ta tene cuenta cu mayoria bes nan ta bin pa traha pa minimumloon cu no ta ni 2000 florin y ta papiando di un bestaansminimum di 4000, mientras tanto cu costo di un famia cu dos yiu ta 5400 mas o menos." Punto di bista di San Nicolas Business Association. Bon, otro bes, dan nos ta scucha mas di e mesun issue, no? En berdad, y manera menciona. E ta bisa claramente cu si bo pensa pa trece hende djafó, bo ta trece problema tambe. Bo ta trece problema, pero cu otro bo ta soluciona e situacion. Kiermen no ta asina cu nos por tover trahador. Entonces, na cierto momento, Aruba, atrobe, Aruba no ta produci suficiente trahador. Si bo ta papiando di mas o menos 2 pa 3 mil cupo di trabou, unda Aruba tambe produci 2 pa 3 mil cupo sin mester kita hende for di otro empresa, na cual momento ora den empresa ei, bo ta haya cu ta habri un cupo di trabou. Dus e situacion ta fastioso, nos ta un isla, na unda bo mercado laboral ta limita. Awo, loke si bo tin cu haci, na momento cu bo bay importa, bo tin cu bay wak bon, esey Herka a menciona un poco di dje, bo mester bay tin reglanan hopi estricto con bo ta bay importa hende. Y bou di ki condicionnan, por ehempel, un situacion cu nos a ripara no mucho tempo pasa, tabata tin e foro di adulto mayor, anto un problema cu bo ta haya awor aki, ta e grupo di trahadornan cu awor a importa den añanan 80, 90, cu ta yega na edad di pensioen, pero door cu nan tin un cantidad limita di aña na Aruba, nan no a yega, nan no ta yega na sumanan di AOV mucho halto. Dus ta depende di cantidad di añanan cu bo biba na Aruba ta loke bo ta haya na AOV. Dus bo ta haya algun hende cu awor aki ta yegando edad di pensioen, pero ta papiando di AOV di 300, 400 florin pa luna. Mientras cu atrobe bo tin un bestaansminimum di riba 2400 florin pa luna, dus con bo ta bay con un hende asina por sali for di mercado laboral na momento cu yega su edad di pensioen? Ke men, si awor aki nan bo bolbe importá, por ehèmpel, sin tene kuenta ku edat, bo ta bai krea e mesun tipo di problemanan aki. Afgezien di tambe, por ehèmpel, awor ki nos tin un penshun general, ku bo ta tuma añas pa bou op e penshun ei. Si bo buska un hende ku ta riba kuarenta, 45 aña pa pa bin traha for di afó, e hende aki no ta bai bou op ni AOV, òf bon, e no ta bai tin sufisiente tempu na Aruba pa AOV, un AOV ku ta ku ta bal la pena, ni tampoko bo no ta bai bou op penshun den e tiki tempu ei. Pues tur eseinan ta faktornan ku bo tin ku bai wak i i ya bo. Ya ta ta loke bo ta menshonando señor Figueroa ta ta faktornan serio i konkreto. Si pasobra bo bo ta solushoná un problema awor i bo ta krea un aki un par di aña. Spaña i otro paisnan, Rusia tambe mi a kabi tende otro paisnan a baha e edat pa hóbennan drenta e proseso laboral. Sektor komersial i ban yama dunaduna di trabou i gobièrnu mes tambe por hasi mihó na bai skolnan informá hóbennan awor aki na skol, bisa nan di e oportunidatnan i laga nos bisa trese energia pa pa positivo pa nan por manera mi tende Herk bisa e generashon di awendia bèrdat tin su pensamentunan tiki no pro traha ocho ora y un cantidad di otro structuranan cu nan no ta di acuerdo cune pero por haci un approach, mi no por haña un miho palabra pa papiamento p'e pa por pasobra mi a papia cu un scol por ehempel un hefe un director di scol e di cu mi Aldrich ami ta produci 500 studiante gradua tur aña ami no ta weta unda sector laboral dicon nan ta bisa tin problema pa haya hende sea un scol awor mi no sa Nan ta kaba por kua profeshon, pero e ta produsí hóbennan ku ta kaba un edukashon, den e kaso aki por ehèmpel EPB kompleto, final, òf nan ta produsí treshen, kuatershen, tòg ta basta, sin papia ainda mavo òf havo, unda sektor dunadó di trabou i edukashon por topa otro pa nos por, ban bisa, fomentá mas entusiasmo pa nos haya hobennan ki traha na Aruba. Parti di e problema di einan ta ku i esaki ta algu ku nos tin ta papiando pa hopi aña kaba, entre otro ku gobièrnu, ku e aansluiting di bo sistema di edukashon riba ku bo merkado laboral no ta optimal. Dus na momento, i esei ta algu ku nos a diskutí ku AHATA hopi biaha, asta awor aki a bin ku apprenticeships programs pa purba di drecha e gap einan, pasobra bo ta haya ku na momento ku e hoben terminá skol e no tin e skillsnan nesesario, e no tin e konosementu nesesario pa e subi e merkado laboral mesora. Pues e aansluiting einan ta un ta un problema ku pa añas kaba nos tin issues kuné. Kon bien kon bien no ta wòrdu resolví pa añas? Esei ta un pregunta ku. Nos mes ta den awor tin un plataforma di e yama PEL, dus Plataforma Education and Labor, Plataforma Edukashon i Labor, unda Departamento di Labor, Departamento di ya Edukashon i gremionan ta sinta huntu pa yega na un un solushon pa esaki. Nos mes a sinta vários bia ku direktornan di EPB i EPI. E e e interes di e studiantenan t'ei, pero Kon kon bo ta hasi e trabou aki pa nan sexy? Kon kon bo ta bai hasi el interesante pa nan? Awor tin un trend bijvoorbeeld na mi kabi lesa el dos siman pasá na Merka ku e Gen Z'ers nan ta bypassing college. Nan no ta bayendo college mas, nan ta bayendo trade schools. Dus nan ta bai skol di karpinter, nan ta bai skol di metselaar, pipefitter, konan asina ku nos mester na Aruba tambe. Dus Papiando ku bijvoorbeeld e direktor di EPI, el a bisa si ta tin un tempu ku opeens tur hende ke studia kòki, pero nan no sa kon duru e trabou ei ta. Mi a bisa, mi a bisa pero bo bo sa dikon? E di no, mi no eigenlijk no sa dikon, pasobra e ta un trabou hopi duru. Pa bo ta un line cook, pa bo bira un chef ta ta dura tempu i e ta hopi duru. Mi a bisa si, pero bo tin komprendé tin Food Network, tin konan asina awo ku Chefsnan awo a bira superstars, nan a bira rockstars di di mundo awo. Manera nos tabata wak artistanan grandi, kantantenan tempu i nos tempu, awo dor di televishon i social media e gainan ki bira grandi ku ta un chef. Dus esei a bira interesante. Pero mi a bisa el e. Salario a bira mihó? Salarionan, ya, e gainan ki ta traha hopi plaka, pero pa bo yega einan. Ah, na Aruba no, ya. Si, na Aruba, ya, mi no sa ki e chef ta traha, pero mi ta kere executive chefs, kòrda un executive chef ta ta un persona ku ta run e restaurant, e no ta e persona ku ta kushiná. Dus e ta run ful e kushina. Pero ban bisa, ama ama hasi un voorbeeld masha fásil mes. Ama laga un fèrfdó pinta mi kas, bijvoorbeeld. Pa pinta mi kas den dos siman a kosta 15.000 florin. I mi kas no ta grandi. Dus si bo trese e e sifranan dilanti kuantu e persona aki den trade labor ta traha òf por traha, trahando riba nan mes, trahando riba nan oranan, obviamente no tur hende ta un entrepreneur, dus nan ta bai traha pa kompanianan tambe, ku bo ta hisa e interes. E ta henter un trend manera mi a bisa na Merka awo ku hendenan ta bypassing college, nan ta bypassing e debe di shen piku, doshen piku mil dòler ku nan ta bai haña pa kuater aña di skol, nan ta sali bai un trade school i kuminsá traha plaka mesora. Sí, nan traha pipefitter, karpinté, i trabou ku hero, welding. Algo asina pa pa nos ekonomia di Aruba atrobe e ta e ta i nos ta sinti esaki pa pa hopi tempu kaba bo ta sinti tòg ku tin un tiki un stigmatisashon di e di e tipo di trabounan ku eigenlijk ta e gran mayoria di trabou ku nos tin aki na Aruba. Wak, tur hende ke pa nan yu bira dòkter ku abogado ku ku accountant ku tipo di kos pero IT, IT. E kantidat e kantidat di trabou òf òf jobs ku bo tin den e mundu ei ta hopi tiki kompará ku loke bo trabounan ta den F&B, bo trabounan ta den maintenance, bo trabounan ta den housekeeping. Einan ta unda e trabounan den su mayoria na aki na Aruba ta pasobra nos a skohe i nos a sigui skohe pa E ekonomia ku nos ta den, ku ta un ekonomia di servisio, ke men bo tin ku hasi i i sigur e un trend di skip college pa hasi hasi trade of ofishinan op zich pa nos aki na Aruba no ta malo pasobra juist ta esei ta unda e gran kantidat di trabou ta aki na Aruba i esei ta nos realidat. No solamente esei, bo tin un generashon entre otro por ehempel den housekeeping, si bo wak e edatnan ku tin den housekeeping ta edatnan haltu, den e próksimo dies pa diesinku aña gran mayoria di hendenan aki ta bahando ku penshun. Dus bo ta bai tin mester, bo no tin solamente e e trabounan nobo ku ta bien ora aki, bo tin un vergrijzing basta grandi riba bo merkado laboral, esei ke men pa e próksimo añanan bo ta bai tin hopi hende, hopi trahadó ta sali for di merkado i bo ta bai tin mester hende pa sluit aan. Ya. Nos ta tuma un break, preguntanan di komunidat ta sigui drenta i tambe di gremio tambe nos a haya varios pregunta i punto di bista. Stand by, nos ta tuma un break, aki rato nos ta bek ku Herrick Henriquez, ATIA, José Figueroa, FTA, Situacion laboral na Aruba critico pa haya suficiente hende. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Y no lubida cu Subway ta bende sopi tambe, size chikito y size grandi. Saborea e famoso broccoli and cheese, potato and bacon of chicken noodle. Corda haci e parti di bo combo preferi. Subway, make it what you want. Bin tuma un break durante un dia super druk na Smith and Dorlas Coffee House paso bo sa caba unda pa saborea un bon koffie of un delicioso te organico acompaña pa un dushi broodje, bolo of salada. Y e special cu Smith and Dorlas ta percura pa prepara pa bo cu hopi amor. Pa nos clientenan cu ta prefera te 100% organico y liber di cafeína, tin seis tipo cu bo mester bin purba. Y pa e paladar diferente, e Bombay Chai. Un te exótico, un mezcla di cinnamon, ginger, nutmeg y black tea. Y pa nos hubentud, aparte di e caramel y e mocha frappuccino, awor tambe tin cookies and cream den coffee friu na Smith and Dorlas. Bin disfruta di nos espacio ideal pa fiesta of pa reuni cu amigonan. Nos ta habri tur dia di nuebor di mainta pa seis or djatardi y djasabra di nuebor di mainta pa dos or djatardi. Yama trempan pa reserva na telefon 588 48 88. Smith and Dorlas Coffee House ta pa esunnan ku sa di kompartí den bon ambiente. Old school security awareness training doesn't hack it anymore. Today, your employees are frequently exposed to sophisticated phishing and ransomware attacks. That is why ITP Caribbean has partnered up with KnowBe4, the best organization in security awareness in the world. With the KnowBe4 platform and our local approach, we have created a program that takes your organization to a whole new level of security awareness. For more information, contact ITP Caribbean by phone at 582 4492 or go to our website itpcaribbean.com. ITP Caribbean, bleep bleep without the blah blah. Nos ta bayendo extra mile keto bai. Bo ta kla pa e di dies edishon di My Guardian Group Walk and Run Aruba? Djadumingo nuebe di yüni pa seis or di mainta, saliendo for di ofisina di Guardian Group na LG Smith Boulevard, ku dos opshon di distansia pa tur hende por partisipá, dies kilometer run i seis kilometer run òf fun walk. Lo tin hopi premio fantástiko. Wak pa bo no keda afó! Registrá awe mes online ariba myguardiangroup.com. Hasi pago i pick up bo shirt dia 3, 4 i 5 di yüni na ofisina di Guardian Group entre 5 or i mei di atardi ku 9 or di anochi. Mark'é bon, 9 di yüni. Ban selebrá huntu ku nos e di dies edishon di My Guardian Group Walking Run Aruba. Ban pa bai e extra mile! Guardian Group lo bai e extra mile. Oyentes, nos ta continua cu e programa Aruba su situacion laboral bou presion den diferente sector. No tin suficiente hende y hopi proyecto. Y ta unda nos ta haya hende, local of internacional, di afo. Nos tin un oyente cu pregunta via telefon. Uh, meneer, adelante. Um, bon dia na boso tur presente. Uh, radioyentenan, mi pregunta ta, por ehempel, mi un manager di un compania, uh, mi ta scucha ora Aldrich a bin cu e pregunta di muchanan di school. Berdad tin hopi muchanan di school cu ta caba school, pero no ta haña oportunidad. Mane ora Figueroa bisa cu ya muchanan no tin experiencia di trabou aki, pero si bo no duna nan e oportunidad, nan no ta haña experiencia. Pues cu bo traha busca un trahador di afo, bo bin cu nele, tampoco no tin experiencia di e trabounan cu tin na Aruba. Pero por ehempel ami ta dirigi un compania ta haña muchanan di EPB, muchanan di diferente school cu ta bin stage cerca nos cu mi tin cu tuma cinco, seis mucha pasobra e companianan na Aruba no ta tuma muchanan pa stage. Y si bo no tuma e muchanan e oportunidad pa stage nan no ta haña e oportunidad pa traha. Anto esey ta e problema cu nos tin na Aruba. Nos mester duna e muchanan di EPB mas e oportunidad pa stage na e companianan pa nan por siña kico ta trabou. Pasobra ami a bisa berdad muchanan di EPB ta un muchanan hopi delanta den parti di trabou, so nan ta haña oportunidad pa stage. Cual mavo y otro no ta haña oportunidad pa stage. Ok, laat mi puntra bo keme abo tin bon experiencia cu muchanan di Aruba cu ta bin stage den bo compania? Korekto, mi tin hopi bon eksperensia di muchanan ku ta bin stage. Mi por mi por papia di un un otro eksperensia ku mi ta tini, ku mi a haña un mucha di Dunaman, Dunaman a bin stage serka nos, kual mi ta papiando di un dies aña pasá kaba, ku a bin stage ku nos. E mucha hòmber a stage kon el a drenta i kon e ta awoki. E ta di Dunaman, e tin su rijbewijs di outo, e tin su outo. y trahando un trahador cu si e ta malo e ta avisa bo un dia prome caba cu e no ta bin awe pasobra su curpa ta malo cual tur dia na trabou na ora y tur dia si algo pasa e ta avisa bo trempan y e mucha dies aña ya bo ta weta ful un diferencia di un mucha con el a drenta trabou y con e ta awe papiando su spañol papiando idiomanan Tremendo, pero bo tin ku duna e oportunidat na e traha muchanan pa nan por gara experiencia. Ok, danki. Thank you. Laat me puntra Atia, um, dunadónan di trabou por hasi un mihó trabou na duna nos muchanan mas oportunidat? Um, sí, claro, esei ta parti di, di E storia e aki ta plataforma. Sí, sí, e ta, verídico. sí, e ta, e ta parti di e plataforma di edukashon i labor. Um, pero un, un kaminda ku tin un stumbling block e meneer no bisa kon grandi su kompania ta. Hopi kompania na Aruba ta ta hopi chikito, anto si bo ta un un eenmanszaak bijvoorbeeld, bo no por bai guia un hende hopi fácil, hopi lihé. Dus pa e kompanianan mas grandi, klaro, si bo tin hende ku bo por bai guia, tur hende mester un chèns. E no, it doesn't matter, José komo abogado, ami komo accountant, nos tambe a haña un chèns Aunke nos tabata afgestudeerd, bo ta afgestudeerd, pero bo no tin experiencia. Anto experiencia ta unda e ta conta. Despues di hopi aña, ta bo experiencia ta conta, bo educacion eigenlijk no ta conta dje hopi mas. Ta pesey stage ta importante. Si, stage ta hopi importante. Hopi, tin hopi compania, segun mi e matchmaking ta tin casi shen compania caba den e pel cu nan ta bezig ta matchmake. Pero atrobe, bo mester di, bo mester di medium size to larger entities na Aruba pa haci esaki. Pa pa tin hen pa por tin hende ku tin e tempu pa guia un mucha. Dus e ta tuma tempu pero e invershon, mi ta sigur e invershon ku kompanianan ta hasi. pa pa inverti e tempo den guia un studiante ta hopi importante. Esaki ta algo cu nos tur por mira worldwide, esaki ta algo y Aruba tambe e mester bira gewoon un trend y un norm pa companianan cu por tin espacio pa guia e futuro. Otro comentario di oyente, Aldrich bon dia, tremendo programa. Esey ta e reto na Aruba y e conexion ta un factor door cu e salario y of beneficionan no ta atractivo como un blue collar worker den e sector hotelero of construccion. Tin hopi abuso di poder cerca e propio doñonan cual mayoria biaha ta Arubiano mes. Y tin y sin papia di nos pensamento como Arubiano cu ta kijk neer na e tipo di trabounan manera housekeeping, gardener, maintenance, ey e campaña pa mind shift mester tuma luga. Totalmente di akuerdo. Einan atrobe e gran mayoria di bo trabounan akinan na Aruba dor di e tipo di ekonomia ku nos a skohe p'e, ku nos tin e ultimo sinkuenta, sesenta, setenta aña ta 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 a skohe p'e, ta einan. Pues mester Pu hasi un esfuerso pa kita e stigma ei ku bo tin ku no e trabou ni ta trabounan ku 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 no no ta sirbi, ta trabounan ku no ta paga. Tin di e trabou sigur den den loke ta trata FNB den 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 sektor hotelero ta hotel ta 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 trabounan ku ta paga un bon salario sigur pa loke ta trata e parti di tips ta ta algu hopi atraktivo di e tipo di trabounan ei. Pero Atrobe, i un kos ku el a menshoná ku ta ku ta importante si, ta e e e pago, no? P'esei tambe ta un no nos ta un tiki huiverig na ki momento bo tin ku switch over na bai importá trahadó, pasobra na momento ku bo habri e merkado di importashon di trahadó, bo ta bai stroba si, ban bisa, e e e desaroyo natural di e e e e vraag en aanbod, no? Pasobra ora nan mientras ku bo tin un tiki eskases, e chèns ta ku bo salarionan ta bai ta bai mehorá pa atraé trahadó, pero una bes bo habri e merkado internashonal e ora e chèns ta grandi ku e e salarionan ta bai stagna pasobra ya e bo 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 aanbod di trahadó ta bira hopi haltu pasobra basikamente bo tin bo tin un bo tin miyones di trahadó ku lo por apliká. Dus e einan si ta un kaminda ku nos ta bisa ban purba hasi esfuersonan promé pa place esnan ku bo tin akinan kaba, laga to some extent e merkado reakshoná riba esei dor dor di drecha drecha salarionan, drecha òf ofresé mihó salario na mihó kondishonnan di trabou pa trèk an hende. Anto si einanan loke bo no por logra ku esei, n'e momento ei bai over na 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 habri pa hendenan djafó apliká. Pero manera ku bo hasi esei, bo ta bai hasi ku e e e e werking natural ei ta bai ta bai frena. Ya. Un oyente mi tata kuné na telefon, na celular, mi a bisa mi tin ku bin bèk den e programa pa un pregunta pa José i Herrick. E ta bisa, obviamente Aruba ta weita ku kosnan a bai sin plania. E pregunta e ta bisa, un hotel bo no ta diseñ'é di un dia pa otro, ta tuma tres, kuatro aña pa bo diseñá un hotel, pa bo e ingenieria, tur e kon di su tras. I komportá ku derepente awor tanto ta tumando lugá i i ta gewoon krea kaos riba Aruba ku no a organisá e e sekuensia di ken ta bai promé en zo ta algo ku mester bai tuma lugá. Ta algo mester a tuma lugá hopi tempu kaba. Kiko mester? Nos ta lat awor aki. Diálogo regular gobièrnu sektor privá. Si, i mester tin klaridat tambe riba kiko bo tin. Atrobe Komo gobièrnu na momento ku bo ta duna sierto permisonan, bo sa ku dentro di sierto tempu e hendenan aki nan ta bai kuminsá atrobe, nan ta bai kuminsá ku e proseso di diseñá ta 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 te na momento di konstrukshon. Dus i na momento ku bo ta mira e òf na for di eigentlik for di momento ku bo a duna e permiso ei bo sa ku ei dentro di un ekis kantidat di tempu e hendenan aki ta bai tin mester trahadó. Ban sinta ban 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 kuminsá planifiká kon nos ta bai nos ta bai manehá e importashon di trahadó pasobra nos tur sa ku Aruba simplemente no por lever op asina hopi trahadó ni ni ku tur Arubiano ku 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 ta den child bearing age den momentonan aki kuminsá traha yu pa loko bo bo no ta bai logra tin sufisiente trahadó a korto òf en todo kaso mediano korto òf mediano plaso pa yena e kuponan aki. Tin un hotel ku a bira kliente di nos emisora i ta promové, den e kaso aki Bucuti Tara, mi ta bis'el, nan ta mehorando nan salarionan i nan ta mehorando dia di vakashon. La mi hasi e pregunta aki pa José ku bo ta den sektor turístiko, salarionan a bira mihó den sektor turístiko? Kondishonnan ta mehorando awor prinsipalmente ku e situashon aki ku pa nan tene nan trahadónan? Esei hustamente loke mi tabata menshoná awor ku bo tabata un ratu na telefon ta wak E e manera natural ku bo ta bai purba kompensá na momento ku bo ta mira ku bo no ta hayando trahadó, ta dor di bai mehorá bo salario, mehorá bo kondishonnan pa hasi e trabounan na bo empresa mas atraktivo. Ful na kuminsamentu nos a papia un poko dje esei tambe. Un di e peligernan ku bo tin den esei ta si ku na lugá di haya hende ku ta riba e ku ta eigenlijk ta buskando trabou, bo ta kuminsá haya hende ku ta na otro hotelnan por ehèmpel ku no ta wòrdu mesun bon pagá, ta schuif bin serka bo pasobra Pero pero esei ta malo. No, e no ta malo, e no ta malo. Nomas ku bo ta krea ora ei un gap otro kaminda, pero ora esei tambe ta bai haye obligá na drecha su kondishonnan laboral pa asina e e trèk an hende. Ke men E e einan ta unda ku ku sigur komo sindikato nos ta bisa bo bo mester ta kouteloso na e momento ku bo ta disidí di bai habri pa trahadónan djafó pasobra na momento ku bo na momento ku esei sosodé e e regulashon natural ei ta bai stòp. Na momento ei no ta bai tin un insentivo mas pa drecha salarionan drecha kondishonnan di trabou pasobra bo ta bai haya ku e kompetensia trahadónan ta bai ta dispuesto pa traha pa ménos Atrobe, pasobra si bo ta bini un pais ku bo tin un minimumloon di 200 dòler pa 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 luna, yeah. anto ja, bo ta mira mil dòler aki na Aruba, mil i algu dòler, ta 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 hopi plaka. Dus e ta e ta bo bo ta bai strobe ora ei regulashon natural ei. Yeah. Job fairnan ultimo simana m'a tende varios. Atie ta na altura kon e job fairnan ki a resulta? Um, bon, nos, nos, nos mes no a participa den e job fairnan, pero nos ta scucha nan. Um, segun mi e hotel, den hotel sector tin, su mi um, Aruba F&B Association tin otro siman of taki dos siman. Um, dus ta importante pa hendenan bai, pero unda nos ta wak, ja, un issue ku nos a scucha den pasado ta ku aunke bo hasi un job fair, but bo ta haña e mesun hendenan ta bin. I tur e personanan ku ta bijvoorbeeld indokumentá no ta bai show up, pasobra nan tin miedu ku. Maar pues kambia strategia, no? Sí, Evitá sí, nan, pero no? no, nan no, nan no ta bai show up tòg, pasobra Nan nan tin tin miedu miedu ku ku, pafó tin un ku bus pará sí, di tin un di bus imigrashon pará pa ku pa imigrashon ta sí. pará pafó, guarda nos kos ta pará pafó, dus nan tin e miedu ei. Anto esei tambe ta un punto importante pa e regularisashon, bo ta bai kita e miedu. Dus e personanan aki por, manera José a bisa, nan por flow den e job market, Unda bo ta bai regula regularisá e job market tambe. Minister di Labor dado momento mester bai konsiderá un amnistia. Bo ta kere esei ta. Ami ta kere amnistia, amnistia no, amnistia general no. Atrobe e mester ta duna permiso na esnan ku apliká i wòrdu aseptá pa sierto trabounan. No ku bo ta bai bisa en general, si, no en general bo ta bai, si, werkvergunning. No ku bo ta bisa oke awor aki tur hende ku ta na Aruba ta bai bira legal pasobra esei no ta bai, no ta bai yuda bo. Amnistia organisá. E ta atrobe e ta un amnistia manera e herk a bisa pa werkvergunning. Dus ku bo ta atrobe en todo kaso ku e parti di e echo ku bo ta bo ta of tabata ilegal un tempu na Aruba no ta bai ta un drempel pa bo logra haya un werkvergunning. Dus e e parti ei pero no ku bo ta bisa en general tur hende por bira legal of algo asina pasobra esei bo ta bo ta bai krea un kaos mas grandi. Ya pero ilegalnan ta keda kinan no? Si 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 pero atrobe wak e bo no por djis bai legalisa pa loko. Esei esei ta imposibel. Dus atrobe si ta un hende ku ta bai ku ta bai hasi un trabou, ku ta bai paga su belasting, ku ta bai paga su social social lasten etcetera etcetera, pakiko stroba e hende ei pa regularisá su mes djis pasobra pa un temporada e tabata ilegal? Bèrdat esei no no tabata korekto, pero echo ta ku el a forma parti di bo ekonomia pa un par di aña kaba, pues e ta e ta i bo ta evitá e ora ei kada hende ku bo regularisá bo ta evitá ku bo mester bai importá. I esaki ta pa haak in riba esei. E ta importante awor tambe pa mas i mas pa haak in i sorry pa leverage instansianan ku tin tin inventory inventario i listanan di hendenan kaba ku ta indokumentá ku ta produsiendo manera un HIAS un UNHCR ku nos a papia di dje Pa leverage cerca nan, pasobra nan ta den e comunidad indocumentá y nan sa cua ta e bon empleadonan, cua ta esunnan cu ta bay produci mas pa bo y duna e personanan aki un chance, duna nan voorrang mes pa pa haya un chance pa drenta e mercado laboral y y ya cuminsa contribui. Esey ta importante pa nos cuminsa wak. Tin hende available, ke no na cantidad e manera ke a cabi bisa, Tin hopi pensionado ku ke drenta e proseso laboral si nan no wòrdu kobrá tantu belasting. I tin hóbennan ku ta na skolnan, por ehèmpel, duna un man hendenan limitá ku por ta awor ta nan oportunidat. ATIA i i i i FTS, sindikatonan, por hasi un kongreso pa bisa, oke, kuantu pensionado ke bin traha? Laga nos haya sa. Kuantu hóben tin na skol ku no ku no tin tra ku tin gana di traha na Aruba? Boso por hasi un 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 kongreso grandi ku un inventario, un enkuesta pa haya sa Bo, otra vez, hasi e pregunta, por ehèmpel, den den penshonadonan, hasi e pregunta ken kier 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 traha, mi ta kere bo hasi e pregunta ei, mayoria lo lo kontestá bo, mi ta willing, pero Loke bo menciona, e, e problem, e tal caminda y e problema di belasting. Pues awor aki nan, e, e, nan, nan problema grandi ta ku nan ta worden belast fuert door ku nan ta hallando un pensioen. Uh, nan ta paga werkgeversdeel, werknemersdeel hunto. Dus e, e tipo di kona e bo mester bij regular. Prome ku bo bisa, oké, okay, bo sa kiko, Ban ofresé nan pasobra esei nan ta konan ku ta hasi nan huiverig pa drenta Wel, e e kos to, merkado bek. e tópiko ei mester wòrdu diskutí den un kongreso Absolu, ku absolutamente gobièrnu. ku si, absolutamente ku si. Esei nan ta puntonan ku eigenlijk a wòrdu getouch kuné kaba. Pasobra si awor aki nan bo tin ku usa unda ku bo por haya. Si bo ta bisa oke pues kiko mi ta bai usa algun penshonado pa pa hasi sierto trabounan. Sigur awor nos ta papia por ehèmpel di programa di apprenticeship. Ken mas ideal pa pa hasi e tipo di programa di apprenticeship nan ke hende ku tin tantu ervaring manera Experiencia. hende nan si experiencia manera hende nan ku kisas ta un pensionado un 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 koki ku a pensioná of un kalke trahadó den den servisio ku a pensioná ku por duna bo e tipo di skills nan ei of por yuda bo den eseinan. Ja. Pero ta importante pa bisa tambe, ya mi no sa, ya mi ta bai tin tin un task force in place awo pa studia esakinan, so mi FTA mes ta parti di dje pa e sindikatonan, AHATA ta parti di dje di dje pa e gremionan i gobièrnu tambe ta den. Dus bo tin un tripartit eigenlijk kaba trahando pa esaki di tur banda pa e ta mas holístiko posibel kon nos ta bai yega na na algun solushon. Tin algun solushon riba mesa, esaki a wòrdu presentá na minister tambe I ya, manera e tempu bin ku e ta bai bira mas públiko, nos mes ta bai kuminsá sali huntu, dus e kolaborashon t'ei, sali huntu i presentá e esakinan pa wak ku dunadó di trabou i sindikatonan ta pará huntu pa algu, anto pa gobièrnu kuminsá ehekutá esaki. Aña pasá mes nos a tin un bipartit unda nos mes ku ku gremio i i sindikato a sinta huntu i diskutí diferente puntonan importante bijvoorbeeld riba e lei laboral mes. Dus no e eskases ku tin pero e lei mes ku tin i e tabata produktivo pasobra nos a yega na otro na algun kos. Tin kos ku ta bisa no esaki nos no ta bai touch pero a bin ku maneranan inovativo ku si alternativonan ku si nos por traha riba dje pa pa modernisá e lei laboral ku nos tin awor. Ya. Nos yega na e tempo, mi sa ku bosnan tin hopi trabou i reunionnan pendiente. Algu mas promé ku nos sera, José? No, atrobe mi ta kere ta un, un importante pa nos sigui diskutí e tipo di temanan aki. Um, pero banda di diskutí mester pone ta mester kuminsá ehekutá tambe. Pasobra atrobe eh, kada dia ku ku pasa ta un dia ménos pa i i mas e preshon ta bira pa bai yena e kupo di trabounan aki. Tin isla ta bayendo cu trahador di Aruba tambe. Recientemente bo Sí. mes, bo mes, bo mes tabata na Boneiru. Sí, sí, sí. Cuanto Arubiano bay Boneiru caba? Sí, no, atrobe. e- e situacion Richard di Arends Boneiru. cay bira Sí, sí, mediador cay di bira mediador di gobierno. gobierno. Prima, Na mi Boneiru. prima me a bai. Dus, um, no, ja, en dan, eh, Nos entrante tin 1 di juli escasez y dan- nos ta perdiendo trahador. Entrante 1 di juli dan, dan salario mínimo dura 1750 dólar pa, pa luna. Dus, eta, eta, atrobe, e situacion ta, ta, ta diferente. Nan, nan costo di bida tambe ta mas alto, Sí. pero atrobe, eta, eta, bo sa, et, Nos mester hende i i mi ta kere nos mester purba tambe di trek nos hendenan, esnan ku a bai òf esnan ku tin pensa di bai pa keda i esnan ku ta afó, wak kuantu di nan bo por trese bèk tambe no. Ja. Semper, semper ami ta ami ta bisa semper ta mas barato pa bo wanta un empleado na trabou ku recruit un nobo i train un nobo. Manera Jose a bisa nos ta pro den reuní, nos ta pro den hasi research, pero ban ehecuta. Nos dus nos gremio ku sindikatonan a yega na otro, nos ta bezig ta trahando huntu ku gobièrnu, nos tin ku kon kuminsá ehekutá. Awor ta e ora pa pa hasi e kambionan i pa tur ya, ami ta bisa tur dunadó di trabou i empleadonan pa tin un mindset habrí pa hasi e trabounan ku mester i komo rubiano Abo semper ta esun ku ta bai krese mas lihé promé ku e otronan. Dus esei ta importante. Bo pia mester drenta porta. I manera bo drenta porta i vooral den kompanianan grandi, bo por bo por shift den diferente departamento, haña mas eksperensia, anto asina por ta bo ha bo ta haña un pashon nobo tambe. Dus esei ta importante pa tur hende kon tin un mindset habrí Pa nos tur yuda e ekonomia aki krese i ya bira mas resiliente ku nos ta a kaba. Danki Herrick Henriquez i tambe Jose Figueroa di FTA awe den entrevista di dia.